Ngakwaruan penitho iladi. Ngadi uway na kisamla mupanya tiket banyakon niya ka election MDC nakapokro constituency na party BPP. Balik nga pensaw kunta. Mardon kibong badon ka tibon yusto jemut hapeng jonga ba ibasay. Hadre ka jingyang jonga ka ni ka janmien ka penpaw. Bagiar ngilong kaway pangitali nakabanta ka jingjob jong party baga jingjob jong kortong nakanit constituency. Habang aduay sublay try kanran ngong ko kanran kani ka jingtrang ka jonga. Henry tuay kanlong kum kamon ka jongbe wala na kaunday kamon ka jongbe ay bor yang abangan priang yang kamon ka jongbe. Pat abay kanduay ba ardan ngong kuppa ngawan nang ni ka jing score ka donut baga jimur ka jingperkhat. Nakan mausa ya kan ikantin ka bangaw. Lalu don ununo pat ubriw. Ubag hambet ubag hambiang. Ubag hamstad ubag hamsempang. Ubag hambiang boy ubag hambiang bor banyanga. Ayaw tau ubriw. Bag ngat kersan. Unlong MDC jom kanil constituency jom. Pat hang ni menta. Ngawan. Pan penpaw. Papagkerpan na pipat ba. Pan ay kajing kersan. Yung kortong jongi. Ibasay borlang warba. Panlong UMDC nakadika constituency pagkadong kathan ni Jogi Borok kaway. Pagbabayit kaya kadaw ko panlong yung abandon nakadika party lang ni Banyasno nakadika party. Kadaw ko panlong yung abandon nakadika party omday lang yung omday tan buong to ng barbakwa pa niya kung election. Kadaw ko din namar mga iya kanang rin jong kadika party. Pat nasngaw kwa abandon lang kanya center lang yung kalaway jong kanil kadong kathan pagkajat penreo di Boroko eh. Ngidon talaga ka thong ka ba kamat ya panwan ra ya ka jintra kam ka bebek ka bakhoy kat kum kasap ka dobreo ai bangin kalalan kata ka jingir khu na ka banta ka jat penreo ka parit pa ka jini Henry bangin nia ben skam ha ka jinglong jingi kum ka jat penreo khasai ka ban manner ni om ya ka jat penreo ka dipro ka diplay ha gini gisne ki baladiap ki force nyam ki baladiap ngini ai kum bangila sya lam bakla ki bubon ki banta Henry ay baka VPP kan penwanra biang sasisin ya kali ke bulan belajar cung kejat pelogo jengi kepusinong ke bertau ke surukat ke sarengkat nama kata suabangan syong kali ke por ngakot ngawere pi dak mensim cung kejing ngurut dak mensim cung kejing ngidon ke jingkermen sasisin nak benta banyo i ke lawe cung kejat pelogo jengi kantam cung ke pateng ke pendangwan ya ke ke berhabat ke bedap jingkermen kung mapula ayo na jingkersan na kabatakan ng MP election makanya kemakul ro konsumsi ka lawan raya ka brum ka bakraw banlong ka konsumsi ka palay ha ka jingyo tot na kabatakan ng MP ka baladep kapapaw siya ya ka jingsem to ya ka jingsem pang ya ka jing start jong kipay ng sosnong sa kemakul ro constituency ka jangi ngakermen na markata makanya ka chuo kamen siyam ka pangidan habang ila iyo ya ka jing siya ka jing suto ngindan baklalanti hadapan nado bastang hado bakot nado shima ke barang rot gibra herasan kilong kemi ki samla bat kilong kpa ngin shim ya karai lang pa ya kapa chia karba chia long kapalong haga alfoi trek chobra bar ar chalapsan habanina ya kata kapot ngin ai kimong kini kirang ba ha prabe